You knew almost immediately, without generating any instances, that one set off คุณรู้แทบจะในทันทีโดยไม่ต้องสร้างอินสแตนต์ใดๆที่เริ่มต้นขึ้น You knew almost immediately, without generating any instances, that one set off ERS far more possibilities than the other, probably by a factor of 10 or more. คุณทราบเกือบจะในทันทีโดยไม่ได้สร้างอินสแตนต์ใดๆที่ครั้งหนึ่งเคยกำหนดความเป็นไปได้ของ ERS มากกว่าอีกกรณีหนึ่งอาจเป็น10 เท่าหรือมากกว่านั้น Similarly, you do not need to retrieve specific news stories to have a good idea of the relative frequency with which different countries have appeared in the news during the past year: Belgium, China, France, Congo, Nicaragua, Romania. ในทำนองเดียวกันคุณไม่จำเป็นต้องดึงข้อมูลข่าวที่เฉพาะเจาะจงเพื่อให้ทราบถึงความถี่ที่สัมพันธ์กันและประเทศต่างๆที่ปรากฏในข่าวในช่วงปีที่ผ่านมาเบลเยียมจีนฝรั่งเศสคองโกนิการากัวโรมาเนีย The availability heuristic, like other heuristics of judgment, substitutes one question for another. You wish to estimate the size SEOCD of a category or the frequency of an event. พริวาริติความพร้อมเช่นเดียวกับพริวาริติอื่นๆของการตัดสินแทนที่คำถามหนึ่งสำหรับอีกคำถามหนึ่งคุณต้องการประเมินขนาด CDCO ของหน่วยมูลยือความถี่ของเหตุการณ์ But you report an impression of the ease with which instances come to mind. Substitution แต่ of คุณรายงานค questions วามรู้สึกส inevitably บายใจ produces เมื่อนึกถึง systematic กรณี errors. ต่างๆการแทนที่คำถามทำให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ You can discover how the heuristic leads to biases by following a simple procedure: list factors other than frequency that make it easy to come up with instances. คุณสามารถค้นพบว่าฮิวริสติกนำไปสู่อคติได้อย่างไรโดยทำตามขั้นตอนง่ายๆระบุปัจจัยอื่นๆนอกเหนือจากความถี่ที่ทำให้สร้างอินสแตนต์ได้ง่าย ลาก่อน A salient event that attracts your attention will be easily retrieved from memory. Divorces among เหตุการ Hollywood ณ์สำคัญที่ดึง celebrities ดูด and ความสน sex ใจของ scandals คุณ among จะถูกดึงออก politicians จากความทรง attract much จำได้อย่างง่าย attention, ดาย and instances will come easily to mind. You are therefore การหย่า likely ร้าง to ในหมู่ดารา exaggerate ฮอล the ลีวูด frequency of และ both เรื่องของเรื่องเช้า Hollywood ทางเพศ divorces and ในหมู่นักการ political เมือง sex ดึงดูดความ scandals. สนใจอย่างมาก You are และ there กรณีต่างๆ จะเข้ามาในความคิดได้ง่าย คุณจึงมีแนวโน้มที่จะพูดเกินจริงถึงความถี่ของการหย่าร้างในฮอลลีวูดและเรื่องอื้อฉาวทางเพศทางการเมืองคุณอยู่ที่นั่น A dramatic event temporarily increases the availability of its category. A plane crash เหตุ that การณ์ที่น่า attracts ทึ่งช่วย media เพิ่มความพร้อ coverage ม will ของหมวดหมู่ชั่วค temporarily ราว alter your feelings about the เครื่องบินตกที่ดึงดูดความสนใจของสื่อจะทำให้ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนไปชั่วคราว safety of flying. Accidents are ความ on ปลอด your ภัยในการบิน mind, for a while, after you see a car burning at the side of the road, and the world is for a while a more dangerous place. อุบัติเหตุอยู่ในใจของคุณในขณะที่หลังจากเห็นรถไหม้ข้างทางแล้วโลกก็อยู่ได้สักพักกลับกลายเป็นสถานที่อันตรายมากขึ้น Personal experiences, pictures, and vivid examples are more available than incidents that happen to others. ประสบการณ์ส่วนตัวรูปภาพและตัวอย่างที่ชัดเจนมีให้มากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น
A judicial error that affects you will undermine your faith in the justice system more than a similar incident you read about in a newspaper. ข้อผิดพลาดในการพิจารณาคดีที่ FX คุณจะบ่อนทำลายศรัทธาของคุณในระบบยุติธรรมมากกว่าเหตุการณ์ที่คล้ายกันที่คุณอ่านในหนังสือพิมพ์ Resisting this large collection of potential availability biases is possible, but tiresome. การต่อต้านกลุ่มออ่างคอควายติดที่มีอยู่จำนวนมากนี้เป็นไปได้แต่เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย You must make the effort to reconsider your impressions and intuitions by asking such questions as, is our belief that thefts by teenagers are a major problem due to a few recent instances in our neighborhood? Or could it be that I คุณต้อง feel พยายา no มพิ need จาร to ณา get a ความป flu ระทับ shot ใจ because none of และ my สัญชาตญาณของคุณ acquaintances got ใหม่ the flu โดย last ถาม year? คำถามเช่นที่เราเชื่อว่าการโจรกรรมมีโดยวัยรุ่นเป็นปัญหาใหญ่เนื่องจากมีกรณีล่าสุด 2-3 กรณีในละแวกของเราหรืออาจเป็นเพราะ Or ฉัน could รู้ it สึก be that ว่า I ไม่ feel จำเป็น no ต้อง need ฉี to ด get วั a คซีน flu shot ไข้หวัด because none ใหญ่ of my เพราะไม่มีใค acquaintances ร got รู้ the จัก flu ของ last ฉัน year? เป็นไข้หวัดใหญ่เมื่อปี May ที่แล้วหรืออาจเป็นเพราะฉันรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพราะไม่มีใครรู้จักของฉันได้รับเชื้อไข้หวัดใหญ่เมื่อปีที่แล้ว When they are engaged in another effortful task at the same time, when they are in a good mood because they just thought of a happy episode in their life, if they score low on a depression scale, if they are knowledgeable novices on the topic of เมื่อพวกเขามีส่วนร่วมในความพยายามอื่นๆบอกงานพร้อมกันเวลาอารมณ์ดีเพราะคิดแต่เรื่องดีๆในชีวิตหากคะแนนต่ำในระดับภาวะซึมเศร้าหากเป็นสามเณรที่มีความรู้เรื่อง the task, in contrast to true experts when they score high on a scale of faith in intuition, if they are, or are made to feel, powerful. งานนี้ตรงกันข้ามกับผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงเมื่อพวกเขาได้คะแนนสูงในระดับศรัทธาและสัญชาตญาณหากพวกเขาเป็นหรือถูกทำให้รู้สึกมีพลัง I find the last finding particularly intriguing. The authors ฉันพ introduce บ their ว่าการค้น article พบ with ครั้ the งล่าสุด famous นั้น quote, น่าสนใจเป็นพิ I เศษ don't spend a lot of time taking polls around the world to tell me what I think is the right way to act. I've just got to ผู้ know เขียน how แนะ I นำบท feel. ความของพวกเขาด้วยคำพูดที่มีชื่อเสียงฉันไม่ได้ใช้เวลามากนักในการสำรวจความคิดเห็นทั่วโลกเพื่อบอกฉันว่าฉันคิดว่าวิธีไหนที่ถูกต้องฉันเพิ่งจะได้รู้ว่า George ฉัน E. รู้ The สึกอย่างไร W. Bush, November 2002. They go on to show that reliance on intuition is only in 2002 part a personality trait. Merely reminding people of a time when they had power increases their apparent trust in their own intuition. ปรีชา George E. The W. Bush, November 2002. They go on to show จอร์จ that ยูวูด พฤศ reliance จิ on กายน intuition is only in part a 2545 personality trait. Merely reminding พวกเขา people ยัง of ค a งแสดง time ให้ when they เห็น had ว่า power increases การพึ่ง their พาสัญชาต apparent ญาณ trust เป็น in their เพียง own ส่วนหนึ่งของลั intuition. กษณะบุคลิกภาพเท่านั้น ผู้คนมีเวลาที่พวกเขามีอำนาจเพิ่มความเชื่อมั่นอย่างเห็นได้ชัดในสัญชาตญาณของตนเอง Speaking of availability, because of the coincidence of two planes crashing last month, she now prefers to take the train. That's silly. เนื่องจากเหตุบังเอิญที่เครื่องบินสองลำตกเมื่อเดือนที่แล้วเธอจึงอยากขึ้นรถไฟมากกว่าThe sins of representativeness. Judging probability bias representativeness has important virtues, the intuitive impressions that it produces are often
ความรู้สึกของการเป็นตัวแทนความน่าจะเป็นในการตัดสินกฎและการเป็นตัวแทนมีคุณธรรมที่สำคัญมักจะเกิดความประทับใจโดยสัญชาตญาณ Indeed, usually more accurate than chance guesses would be. อันที่จริงมักจะแม่นยำกว่าที่คาดเดาโดยบังเอิญ On most occasions, people who act friendly are in fact friendly. การกระทำที่เป็นมิตรในความเป็นจริงเป็นมิตร A professional athlete who is very tall and thin is much more likely to play basketball than football. นักกีฬาอาชีพที่สูงและผอมมากมักจะเล่นบาสเกตบอลมากกว่าฟุตบอล People with a PhD are more likely to subscribe to the New York Times than people who ended their education after high school. คุณมีแนวโน้มที่จะสมัครรับข้อมูลจาก New York Times และผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย Young men are more likely than elderly women to drive aggressively. ชายหนุ่มมีแนวโน้มที่จะขับรถอุกอาจมากกว่าผู้หญิงสูงอายุ In all these cases and in many others, there is some truth to the stereotypes that govern judgments of representativeness, and predictions that follow this heuristic may be accurate. มีความจริงบางประการเกี่ยวกับแบบแผนซึ่งควบคุมการตัดสินของการเป็นตัวแทนและการคาดคะเนที่เป็นไปตามฮิวาริติกรนี้อาจถูกต้อง In other situations, the stereotypes are false and the representativeness heuristic will mislead, especially if it ส causes ถานการณ์ people แบบ to เหมารวม neglect เป็น base เท็จ rate information และ that ฮิวริ points ติ in กร another แบบเป็นตัว direction. แทนจะทำให้เข้าใจผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันทำให้ผู้คนละเลยข้อมูลอัตราฐานที่ชี้ไปในทิศทางอื่น Even when the heuristic has some validity, exclusive reliance on it is associated with grave sins against statistical logic. แม้ว่าฮิวริติกจะมีความถูกต้องอยู่บ้างแต่การพึ่งพามันเพียงอย่างเดียวก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับบาปร้ายแรงต่อระดับทางสถิติ One sin of representativeness is an excessive willingness to predict the occurrence of unlikely, บา low ปอย่างห base นึ่งของ rate การเป็นตัวแทน event. คือความเต็มใจมากเกินไปที่จะทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์อัตราฐานต่ำไม่น่าจะเกิดขึ้น Here is an example. You see a person reading the New York Times on the New York subway. Which of the following นี่ is คื a อตัว better อย่าง bet คุณ about เห็น the คนอ่าน reading นิวยอร์กไทม stranger? ส์บนรถไฟใต้ดินนิวยอร์ก ข้อใดต่อไปนี้เป็นเดิมพันที่ดีกว่าเกี่ยวกับคนแปลกหน้าในการอ่าน She has a PhD. เธอมีค่า PhD She does not have a college degree. เธอไม่มีปริญญาวิทยาลัย Representativeness would tell you to bet on the PhD, but this is not necessarily what. ความเป็นตัวแทนจะบอกให้คุณโค้งงอในปริญญาเอกแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง You should seriously consider the second alternative, because many more non-graduates than PhDs ride in New York subways. And if you must guess whether a คุณควร woman พิ who จาร is ณาทางเลือก described ที่สอง as อ a ย่างจริง shy จังเนื่อง poetry จากมี lover, ผู้ที่ไม่ได้สำเร็จการศึกษามากกว่าปริญญาเอกนั่งรถไฟใต้ดินในนิวยอร์กถูกบรรยายว่าเป็นคนรักกวีขี้อาย studies Chinese literature or business administration, you should opt for the latter option. การศึกษาวรรณกรรมจีนหรือการบริหารธุรกิจคุณควรเลือกตัวเลือกหลัง Even if every female student of Chinese literature is shy and loves poetry, it is almost certain that there are more bashful poetry นักเรียนวรรณ lovers กรรม in จี the น much ขี้อาย larger และรัก population บทก of วี business จะแน่ใจ students. ว่ามี ประชากรนักศึกษาธุรกิจจำนวนมากขึ้น People without training in statistics are quite capable of using base rates in predictions under หาก some ไม่มีการฝึกอบร conditions. มด้านสถิติก็สามารถใช้ฐานได้ค่อนข้างมาก ภายใต้เงื่อนไขบางประการ In the first version of the Tom W. problem, which provides no details about him, it is obvious to everyone that the probability of Tom W's being หน้า in ที่ a ของปัญหาทอง particular ทวี field คูณ is simply ซึ่ง the ไม่ base มีราย rate ละเอียดเกี่ยวกับ frequency เขา of เป็นที่ enrollment ชัด in เจน that สำหรับ field. ทุกคนที่น่าจะเป็น
การที่ TOMW อยู่ในสาขาใดสาขาหนึ่งเป็นเพียงความถี่อัตราพื้นฐานของการลงทะเบียนในสาขานั้น However, concern for base rates evidently disappears as soon as Tom W's personality is described. ความกังวลเรื่องอัตราฐานจะหายไปทันทีที่มีการอธิบายบุคลิกภาพของ Tom W. Amos and I originally believed, on the basis of our early evidence, that base rate information will always be neglected when information about the specific instance is available, but that conclusion was too strong. เดิมที่ฉันกับเอมัสเชื่อบนพื้นฐานของหลักฐานเบื้องต้นของเราว่าข้อมูลอัตราฐานจะถูกละเลยเสมอเมื่อมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวอย่างเฉพาะนี้แต่ข้อสรุปนั้นรุนแรงเกินไป Psychologists have conducted many experiments in which base rate information is explicitly provided as part of the problem, and many of the นัก participants จิต are วิทยาได้ influenced by ทำการ those ทดลอง base หลายครั้ง rates. โดยมีการระบุข้อมูลอัตราฐานไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาผู้เข้าร่วมหลายคนได้รับอิทธิพลจากอัตราฐานเหล่านั้นแล้วยังไงล่ะ ตกลงไม่หลายAlthough the information about the individual case is almost always weighted more than mere ข้อมูล statistics, เกี่ยวกับแต่ละกรณีรอเกือบตลอดเวลา and his colleagues showed that instructing people to think like a statistician enhanced the use of base rate information, while the instruction to think like a clinician. ที่สอนให้คนคิดแบบนักสถิติและด้วยเหตุนี้จึงใช้ข้อมูลอัตราฐานในขณะที่สอนให้คิดเหมือนแพทย์ Had the opposite effect. Had the opposite effect. An experiment that was conducted a few years ago with Harvard undergraduates yielded a การทดลอง finding ที่ that ดำเนินการเมื่อไม่ surprised กี่ me. ปีก่อนกับฮาวา Enhanced activation of System 2 caused a significant improvement of predictive accuracy in the Tom W problem. เรื่องนั้นได้ค้นพบที่ทำให้ฉันประหลาดใจการเปิดใช้งานขั้นสูงของระบบที่ 2ทำให้เกิดการปรับปรุงความแม่นยำในการคาดการณ์ในปัญหา Tom W อย่างมีนัยสำคัญ The experiment combined the old problem with a modern variation of cognitive fluency. Half the students การ were ทดลอง told ได้ร to วมเอา puff ปัญ out หา their เก่า cheeks เข้ากับ during ความค the ล่องแคล่ว task, ทางปัญญาที่ทัน while ส the มัย others were told to frown. ให้นักเรียนได้รับคำสั่งให้ช่วยปัดแก้มระหว่างทำภารกิจขณะที่คนอื่นๆได้รับคำสั่งให้ขมวดคิ้ว Frowning, as we have seen, generally increases the vigilance of System 2 and reduces both overconfidence เรา and the นิ่งอย่างที่ reliance เรา on เห็น intuition. โดยทั่วไปจะเพิ่มความระมัดระวังของระบบและลดเกี่ยวกับสัญชาตญาณ The students who puffed out their cheeks, an emotionally neutral expression, replicated the original results,
they relied exclusively นัก on เรียนที่ก้มหน้าลง representativeness and และแสดงออกทางอารมณ์ที่เป็นกลางก็เรียนแบบผลลัพธ์ดั้งเดิม As the authors had predicted, however, the Frowners did show some sensitivity to the base rates. This is an อย่างไร instructive ก็ตาม finding. ผู้เบิกทางได้แสดงความอ่อนไหวต่ออัตราฐาน นี่คือการค้นพ When บ an ที่ให้คำ incorrect แนะน intuitive judgment is made, System 1 and System 2 should both be indicted. System 1 ำการตัดสิน suggested โดย the สัญชาตญาณ incorrect ถูกทำให้เป็น intuition, ระบบที่ and 1 System และ 2 ระบบที่ endorsed it 2 and ควรถูกฟ้อง expressed it ทั้ง in a คู่ judgment. ระบบที่ 1 แนะนำสัญชาตญาณที่ไม่ถูกต้องและระบบที่ 2 รับรองและแสดงออกมาในการตัดสิน However, there are two possible reasons for the failure of System 2: ignorance or laziness. Some people ignore มี 2 base สาเห rates ตุที่ because เป็น they ไป believe ได้ them to สำ be หรับความล้มเหลว irrelevant in ของ the ระบบ presence ใน of การเพิกเฉยหรือ individual ความเกียจคร้าน information. บางคนเพิกเฉยต่ออัตราฐานเพราะพวกเขาเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องเมื่อมีข้อมูลส่วนบุคคล Others make the same mistake because they are not focused on the task. If frowning makes a difference, laziness seems to be the proper explanation of base rate neglect, at least among Harvard undergrad. คำอธิบายของการละเลยอัตราฐานอย่างน้อยในหมู่นักศึกษาระดับปริญญาตรีของฮาวาร์ด Their system too knows that base rates are relevant even when they are not explicitly mentioned, but applies that knowledge only when it invests special effort in the task. ระบบของพวกเขาจะสังเกตว่าอัตราฐานมีความเกี่ยวข้องแม้ว่าจะไม่ได้กล่าวถึงอย่างชัดเจนแต่จะใช้ความรู้นั้นก็ต่อเมื่อมีการทุ่มเทความพยายามพิเศษในงานเท่านั้น The second sin of representativeness is insensitivity to the quality of evidence. Recall the rule of บาปประการ System ที่ 1. 2 ของการเป็นตัวแทนคือการไม่รับรู้ถึงคุณภาพของหลักฐาน Wizziating. In the Tom เขา W. เป็น example, what activates your associative machinery is a description of Tom, which may or may not be an accurate portrayal. ในตัวอย่างทอมและเหลือสิ่งที่กระตุ้นคุณเกี่ยวกับเครื่องจักรที่เกี่ยวข้องคือคำอธิบายของทอมซึ่งอาจใช่หรือไม่ใช่การพันนาที่ถูกต้อง The statement that Tom W. has little feel and little sympathy for people was probably enough to convince you, คำกล่าวที่ and ว่า most ทอม other มี readers, ความรู้สึกน้อยและเหนอกใจผู้คนเพียงเล็กน้อย that he is very unlikely to be a student of social science or social work. But you were ว่าเขา explicitly ไม่น่า told จะ that เป็น the นักเรียนสังคม description ศาสตร์หรืองานสังคมสงเคราะห์มากนัก บอกได้เลยว่าบรรยาย You surely understand in principle that worthless information should not be treated differently from a complete lack of information, but WY society makes it very difficult to apply that โดย principle. หลักการแล้วคุณเข้าใจดีว่าข้อมูลที่ไร้ค่าไม่ควรได้รับการปฏิบัติอย่างแตกต่างไปจากการขาดข้อมูลทั้งหมดแต่สังคม WY ทำให้มันมากด้วยหลักการนั้นและปล่อยให้ Unless you decide immediately to reject evidence, for example, by determining that you received it from a liar, your System 1 will automatically process the information available as if it were true. เว้นแต่คุณจะตัดสินใจปฏิเสธหลักฐานทันทีเช่นโดยการพิจารณาว่าคุณได้รับมาจากคนโกหกระบบของคุณจะประมวลผลข้อมูลที่มีอยู่โดยอัตโนมัติกล่าวกับว่าเป็นความจริง There is one thing you can do when you have doubts about the quality of the evidence: let your judgments of probability stay close to the base rate. มีสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำได้เมื่อคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพของหลักฐานปล่อยให้ความน่าจะเป็นของคุณใกล้เคียงกับอัตราฐาน Don't expect this exercise of discipline to be easy. It requires a significant effort of self-monitoring and self-control. อย่าคาดหวังว่าการฝึกวินัยนี้จะเป็นเรื่องง่ายและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการตรวจสอบตนเองและการควบคุมตนเอง The correct answer to the Tom W. puzzle is that you should stay very close to your prior beliefs, slightly reducing the initially คำตอบ high สำหรับปริศนา probabilities ของ of W คือคุณ well-populated ควรอยู่ fields. ใกล้กับความเชื่อก่อนหน้านี้เล็กน้อย
ใช้ความน่าจะเป็นสูงเริ่มต้นของเขตข้อมูลที่มีประชากรดี Humanities and education, social science and social work. การศึกษาสังคมศาสตร์และงานสังคมสงเคราะห์ And slightly raising the low probabilities of rare specialties. มันเป็นของพิเศษที่หายาก Library science, computer science. You are not แม้วิ exactly สัย where และ you วิท would ยา be การ if คอม you พิว had เตอร์ known nothing at all about Tom W., but the little evidence you have is not trustworthy, so the base rates should dominate your estimates. ทั้งหมดเกี่ยวกับทอม W แต่หลักฐานเพียงเล็กน้อยที่คุณหมิ่นนั้นไม่น่าเชื่อถือดังนั้นอัตราพื้นฐานควรมีอิทธิพลเหนือการประมาณการของคุณ How to discipline intuition. Your probability that it will rain tomorrow is your subjective degree of belief, but you should not let yourself believe. วิธีการวินัยสัญชาตญาณความน่าจะเป็นของคุณที่ฝนจะตกในวันพรุ่งนี้คือระดับความเชื่อส่วนตัวของคุณแต่คุณไม่ควรปล่อยให้ตัวเองเชื่อ Whatever comes to your mind. To be useful, your beliefs should be constrained by the logic of probability. เชื่อว่าควรถูกจำกัดด้วยตรรกะของความน่าจะเป็น So if you believe that there is a 40% chance that it will rain sometime ดังนั้นหาก tomorrow, คุณเชื่อว่ามี you โอ must กาสถึง also believe that there is a 40% 60% chance it will not พ rain รุ่งนี้ฝนจะ tomorrow. ตกบ้างคุณต้องเชื่อว่ามี 60 โอกาสที่พรุ่งนี้ฝนจะไม่ตก And you must not believe that there is a 50% chance that it will rain tomorrow morning. โอกาส 50% ที่พรุ่งนี้เช้าฝนจะตก And if you believe that there is a 30% chance that candidate X will be elected president, and an 80% chance that he will be re-elected if he wins the first time, then you must believe that โอ the กาส chances that he will 80% be ที่เขา elected จะได้รับ twice เลือก in a ใหม่ row หาก are เขาชนะในครั้งแรก 24%. เชื่อว่าโอกาสที่เขาจะได้รับเลือก2 ครั้งติดต่อกันคือ 24% The relevant rules for cases such as the Tom W. problem are provided by Bayesian statistics. เช่นปัญหาเวลา W จัดทำโดยสถิติแบบเบย์ This influential modern approach to statistics is named after an English minister of the 18th century, the Reverend Thomas Bayes, who is credited with the first major contribution to a large problem. แนวทางสมัยใหม่ที่มีอิทธิพลต่อสถิตินี้ได้รับการตั้งชื่อตามรัฐมนตรีชาวอังกฤษแห่งศตวรรษที่ 18 สาธุคุณโทมัส เบย์ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาใหญ่เป็นครั้งแรก The logic of how people should change their mind in the light of evidence. Bayes' rule ตรรกะของวิธี specifies how ที่ผู้คน prior ควรเปลี่ยนใจ beliefs, ในแง่ของห in ลัก the ฐาน examples of this chapter, base rates, ตัวอย่างของบทนี้อัตราฐาน should be combined with the diagnosticity of the evidence, the degree to which it favors the hypothesis over the alternative. ควรรวมกับการวินิจฉัยของหลักฐานระดับที่สนับสนุนสมมติฐานมากกว่าทางเลือกอื่น For example, if you believe that 3% of graduate students are enrolled in computer science, the base rate, and you also believe that the description of Tom W. is 4 times more 3% likely ของนัก for ศึ a กษาระดับ graduate บัณฑิต student in ศึ that กษาลงทะเบียน field than in เรียน other ในสา fields. ขาวิทยาการคอมพิวเตอร์อัตราฐานและคุณยังเชื่อว่าคำอธิบายของ W มีโอกาสเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาใน FLD มากกว่าสาขาอื่นถึง 4 เท่า Then Bayes' rule says you must believe that the probability that Tom W. is a computer scientist is now 11%. If the base rate had been สมมติว่า 80%, Tom the W new เป็ degree น of นักวิทยา belief ศาสต would ร์คอ be มพิวเตอร์ตอนนี้ 94.1%. 11% ของระดับความเชื่อใหม่จะเป็น 94 1% The mathematical details are not relevant in this book.
The mathematical details are not relevant in this book. รายละเอียดไม่เกี่ยวข้องในหนังสือเล่มนี้ There are two ideas to keep in mind about Bayesian reasoning and how we tend to mess it up. The first is that base มี rates สองแนวคิด matter, ที่ควรคำนึ even ง in ถึ the งเกี่ยวกับ presence of การให้ evidence เหตุผล about แบ the บเบล case at และ hand. เรามักจะทำให้มันยุ่งเหยิงได้อย่างไร ในการปรากฏตัวของหลักฐานเกี่ยวกับคดีที่อยู่ในมือ This is often not intuitively obvious. The second is that intuitive impressions of the diagnosticity of evidence are often exaggerated. The combination ประ of การที่สองคือ WY การแสดงผลโดยสัญชาตญาณของการวินิจฉัยหลักฐานมักพูดเกินจริง การรวมตัวของ WW1 Satiety and associative coherence tends to make us believe in the stories we spin for ourselves. The essential keys to disciplined Bayesian reasoning can be simply summarized. กุญแจสำคัญในการใช้เหตุผลด้านแฟชั่นอย่างมีระเบียบวินัยสามารถสรุปได้ง่าย Anchor your judgment of the probability of an outcome on a plausible base rate. ๆ ยึดการตัดสินใจของคุณเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ด้วยอัตราฐานที่สมเหตุสมผล Question the diagnosticity of your evidence. Question the diagnosticity of your evidence. สอบถามการวินิจฉัยของหลักฐานของคุณ Both ideas are straightforward. It came as a ความที่ shock ตรงไป to ตร me ง when มา I realized that I was never taught how to implement them, and that even now I find it unnatural to do so. ฉันรู้สึกตกใจมากเมื่อรู้ว่าฉันไม่เคยถูกสอนวิธีใช้งานและแม้กระทั่งตอนนี้ฉันก็พบว่าเป็นธรรมชาติที่จะทำเช่นนั้น Speaking of representativeness. Speaking of representativeness. The lawn is well trimmed, the receptionist looks competent, and the furniture is attractive, but this doesn't mean it is a well-managed company. I hope the board does มีการ not ตก go แต่งอ by ย่างดีพนักงานต้อนรับ representativeness. ดูมั่นใจและเฟอร์นิเจอร์ก็น่าดึงดูดแต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีการจัดการที่ดี This startup looks as if it could not fail, but the base rate of success in the การ industry เริ่ม is ต้นนี้ดู extremely เหมือนว่า low. ไม่สามารถล้มเหลว How แต่ do เป็น we ฐาน know this case is different? This startup looks as if it could not fail, but the base rate of success in the industry is extremely low. How do we know this การเริ่ม case ต้น is นี้ดู different? เหมือนไม่สามารถล้มเหลว They keep ได้แต่อัตราพื้นฐานของความสำเร็จในอุตสาหกรรมนั้นต่ำมาก เราจะทราบได้อย่างไรว่ากรณีนี้แตกต่างออกไป พวกเขาเก็บไว้ They keep making the same mistake, predicting rare events from weak evidence. When the evidence พว is กเขา weak, ยังคงทำผิดพ one ลาดเหมื should อนเดิ stick ม with the base โดยคาด rates. การณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากจากหลักฐานที่อ่อนแอ เมื่อหลักฐานอ่อนแอเราควรยึดติดกับอัตราฐาน I know this report is absolutely damning, and it may be based on solid evidence, but how sure are we? We must allow for that ฉันรู้ว่ารายงาน uncertainty in นี้ our เป็น thinking. อันตรายอย่างยิ่งและอาจอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานที่ชัดเจน แต่เรามั่นใจแค่ไหน เราต้องปล่อยให้ความไม่แน่นอนนั้นอยู่ในความคิดของเรา Linda, less is more. ลินดาน้อยก็ยิ่งมาก The best known and most controversial of our experiments involved a fictitious lady called Linda. การทดลองของเราที่เป็นที่รู้จักและขัดแย้งกันมากที่สุดคือลินดาผู้หญิงที่สมมติขึ้น Amos and I made up the Linda problem to provide conclusive evidence of the role of heuristics in judgment and of their incompatibility with logic. This is how we ปัญ describe หาในการ Linda. ให้หลักฐานสรุปเกี่ยวกับบทบาทของฮิวริสติกในการตัดสินและความเข้ากันไม่ได้กับตรรกะ นี่คือวิธีที่เราอธิบายลินดา Linda is 31 years old, single, outspoken, and very bright.
She majored in อายุ philosophy. 31 ปีโสดพูดจา As a ฉาฉานสด student, she was เธอ deeply เรียนเอกปรัช concerned ญา with issues of discrimination and social justice, and also participated in anti-nuclear demonstrations. ในฐานะนักเรียนเธอกังวลอย่างมากกับประเด็นการเลือกปฏิบัติและความยุติธรรมทางสังคมและยังเข้าร่วมในการประท้วงต่อต้านนิวเคลียร์ด้วย The audiences who heard this description in the 1980s always laughed because they immediately knew that Linda had attended the University of California at Berkeley, which was famous at the time for its radical, politically engaged students. ผู้ชมที่ได้ยินคำอธิบายนี้ในช่วงทศวรรษ 1980 มักจะหัวเราะเพราะพวกเขารู้ทันทีว่าลินดาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียที่เบอร์กลีย์ซึ่งมีชื่อเสียงในขณะนั้นสำหรับนักศึกษาที่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างรุนแรง In one of our experiments we presented participants with a list of 8 possible scenarios for Linda. ในการทดลองหนึ่งของเราได้นำเสนอรายการสถานการณ์ที่เป็นไปได้ 8 ประการสำหรับลินดาแก่ผู้เข้าร่วม As in the Tom W. problem, some ranked the scenarios by representativeness, others by probability. The Linda problem เช่น is เดียวกับใน similar, ปัญหาทอม but W with a บางคน twist. จัดอันดับสถานการณ์ตามความเป็นตัวแทนบางคนจัดอันดับตามความน่าจะเป็นปัญหาผู้ให้กู้จะคล้ายคลึงกันแต่มีการบิดเบี้ยว Linda is a teacher in elementary school. ลินดาเป็นครูในโรงเรียนประถม Linda works in a bookstore and takes yoga classes. ลินดาทำงานในร้านหนังสือและเรียนโยคะ Linda is active in the feminist movement. ลินดามีบทบาทในการเคลื่อนไหวของสตรีนิยม Linda is a psychiatric social worker. อินเดียเป็นนักสังคมสงเคราะห์จิตเวช Linda is a member of the League of Women Voters. ลินดาเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้มีสิทธิเลือกตั้งสตรี Linda is a bank teller. ลินดาเป็นพนักงานธนาคาร Linda is an insurance salesperson. ลินดาเป็นพนักงานขายประกัน Linda is a bank teller and is active in the feminist movement. ลินดาเป็นพนักงานธนาคารและมีส่วนร่วมในขบวนการสตรีนิยม The problem shows its age in several ways. The League of Women ปัญหาแสดง Voters อา is ยุได้ no หลายวิธี longer as prominent as it was, and the idea of a feminist movement sounds quaint, a testimonial. League of Women Voters ไม่โดดเด่นเหมือนที่เคยเป็นและแนวคิดของขบวนการเรียกร้องสิทธิสตรีนิยมฟังดูเป็นคำรับรองที่แปลกตา To the change in the status of women over the last 30 years. สู่การเปลี่ยนแปลงสถานภาพสตรีในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา Even in the Facebook era, however, it is still easy to guess the almost perfect consensus of judgments. Linda is a very good fit for an active feminist, a fairly good fit for someone who works in a bookstore and takes yoga classes. อย่างไรก็ตามแม้แต่ในยุคของ Facebook ก็ยังง่ายที่จะคาดเดาคำตัดสินที่เกือบจะสมบูรณ์แบบลินดาเหมาะมากสำหรับสตรีนิยมที่กระฉับกระชงค่อนข้างพอดีสำหรับคนที่ทำงานในร้านหนังสือและเรียนโยคะ And a very poor fit for a bank teller or an insurance salesperson. และไม่เหมาะที่จะเป็นพนักงานธนาคารหรือพนักงานขายประกัน Now focus ตอนนี้โฟกัส Now focus on the critical items in the list. Does Linda look more like a bank teller, or more like a bank teller who is active in the feminist movement? ตอนนี้เน้นที่รายการที่สำคัญในรายการลินดาดูเหมือนนายธนาคารหรือนายธนาคารที่เคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิสตรีมากกว่าหรือเปล่า Everyone agrees that Linda fits the idea of a feminist bank teller better than she fits the stereotype of bank tellers. และเห็นพ้องกันว่าลินดาเหมาะกับความคิดของนายธนาคารสตรีนิยมมากกว่าที่จะเข้ากับทัศนคติเหมารวมของพนักงานธนาคารเสียอีก The stereotypical bank teller is not a feminist activist, and adding that detail to the description makes for a more coherent story.
พนักงานธนาคารที่เป็นโปรเซอร์ไม่ใช่นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีและการเพิ่มรายละเอียดดังกล่าวลงในคำอธิบายทำให้เรื่องราวมีความสอดคล้องกันมากขึ้น The twist comes in the judgments of likelihood, because there is a logical relation between the two scenarios. Think in terms of Venn การบิดเบี้ยวมาใน diagrams. การตัดสินความน่าจะเป็นเพราะมีความสัมพันธ์เชิงตรงกันระหว่างสองสถานการณ์คิดในแง่ของแผนภาพเวร The set of feminist bank tellers is wholly included in the set of bank tellers, as every feminist bank teller is 0% Ustwaraban 0% WA bank teller. เปอร์เซ็นต์ของนายธนาคารสตรีนิยมรวมอยู่ในชุดนายธนาคารทั้งหมดเนื่องจากนายธนาคารสตรีนิยมทุกคนมีเรามากกว่า 0% และนายธนาคารแหวน 0% WA Therefore the probability that Linda is a feminist bank teller must be lower than the probability of her being a bank teller. ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ลินดาเป็นพนักงานธนาคารสตรีนิยมต้องน้อยกว่าความน่าจะเป็นที่เธอเป็นพนักงานธนาคาร When you specify a possible event in greater detail you can only lower its probability. The problem เมื่อ therefore คุณระบุ sets เห up ตุ a การณ์ที่เป็น conflict ไป between ได้ the โดยละ intuition เอียด of ยิ่งขึ้นคุณสา representativeness มารถ and ล the ดความน่า logic จะ of เป็นของเหตุ probability. การณ์ได้เท่านั้นปัญหาจึงทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสัญชาตญาณของการเป็นตัวแทนกับตรรกะของความน่าจะเป็น Our initial experiment was between subjects. Each participant การทด saw ล a องครั้ set ง of แรกของ 7 เราอยู่ระห outcomes ว่างวิ that ชา included only one of the critical items, bank teller or feminist bank teller. ผู้เข้าร่วมแต่ละคนเห็นผลลัพธ์7ชุดซึ่งรวมถึงรายการสำคัญเพียงรายการเดียวสำหรับพนักงานธนาคารหรือพนักงานธนาคารสตรีนิยม Some ranked the outcomes by resemblance, others by likelihood. As in the case of บางคน Tom จัดอันดับ W., ผลลัพธ์ตาม the ความคล้าย average คลึงบางคน rankings by จัดอันดับผล resemblance ลัพธ์ and ตา by มความน่าจะเป็น likelihood were identical. Feminist bank teller ranked higher than bank teller in both. ในกรณีของทอม W การจัดอันดับเฉลี่ยโดยความคล้ายคลึงและความน่าจะเป็นเท่ากันพนักงานธนาคารสตรีนิยมอันดับที่สูงกว่าพนักงานธนาคารทั้งสอง Then we took the experiment further, using a within-subject design. จากนั้นเราก็ทำการทดลองต่อไปโดยใช้การออกแบบตัวแบบภายใน Feminist bank teller as the last item. We were convinced. พนักงานธนาคารสตรีนิยมเป็นรายการสุดท้ายเราก็มั่นใจ that subjects would notice the relation between the two outcomes, and that their rankings would be consistent with logic. Indeed, we วิชา were นั้น so จะสังเกต certain of เห็น this ความ that สัม we พันธ์ did ระหว่าง not ผล think ลัพ it ธ์ทั้งสอง worthwhile to และ conduct อันดั a บของ special พวกเขาจะ experiment. สอดคล้องกับตรรกะอันที่จริงเรามั่นใจในสิ่งนี้มากจนเราไม่คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะทำการทดลองพิเศษ My assistant was running another experiment in the lab, and she asked the subjects to complete the new Linda questionnaire while signing out, just before they got paid. ผู้ช่วยของฉันกำลังทำการทดลองอีกครั้งในห้องแลบและเธอขอให้อาสาสมัครกรอกแบบสอบถามลินดาใหม่ในขณะที่ออกจากระบบก่อนที่พวกเขาจะได้รับเงิน About 10 questionnaires had accumulated in a tray on my assistant's desk before I casually glanced at them and found that all the subjects had ranked feminist bank teller. มีแบบสอบถามประมาณ10ชุดสะสมอยู่ในถาดบนโต๊ะผู้ช่วยของฉันก่อนที่ฉันจะเหลือบมองพวกเขาและพบว่าทุกวิชามีตำแหน่งในธนาคารสตรีนิยม As more probable than bank teller. I was so เป็น surprised ไป that ได้ I มากกว่า still พนักงาน retain ธ a นาคาร flashbulb memory of the gray color of the metal desk and of where everyone was when I made that ฉัน discovery. รู้สึกประหลาดใจมากที่ยังคงเก็บความเหมาะทรงจำของหลอดไฟแฟลชที่เป็นสีเทาของโต๊ะโลหะและที่ของทุกคน เมื่อฉันค้นพบสิ่งนั้น I quickly called Amos in great excitement to tell him what we had found. We had pitted logic against representativeness, and representativeness had won. ฉันรีบโทรหาอามอสและตื่นเต้นมาก
พื่อบอกเขาว่าเราพบอะไรเรามีตรรกะที่ดีในการต่อต้านความเป็นตัวแทนและการเป็นตัวแทนก็ชนะ In the language of this book, we had observed a failure of System 2, our participants had a fair opportunity to detect the relevance of the logical rule, since both outcomes were included in the same ranking. ในภาษาของหนังสือเล่มนี้เราสังเกตเห็นความล้มเหลวของระบบที่สองผู้เข้าร่วมของเรามีโอกาสยุติธรรมในการตรวจจับความเกี่ยวข้องของกฎเชนตรงกันเนื่องจากผลลัพธ์ทั้งสองรวมอยู่ในอันดับเดียวกัน They did not take advantage of that opportunity. When we พ extended วก the เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ experiment, จากโอกาส we นั้น found that 89% of the undergraduates in our sample violated the logic of probability. เมื่อเราขยายการทดลองเราพบว่า 89% ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีในกลุ่มตัวอย่างของเราละเมิดตรรกะของความน่าจะเป็น We were convinced that statistically sophisticated respondents would do better, so we administered the same questionnaire to doctoral students in the decision science program of the Stanford Graduate School of Business. เชื่อมั่นว่าผู้ตอบแบบสอบถามที่มีความซับซ้อนทางสถิติน่าจะทำได้ดีกว่าดังนั้นเราจึงจัดทำแบบสอบถามเดียวกันกับนักศึกษาปริญญาเอกในโครงการวิทยาศาสตร์เพื่อการตัดสินใจของ Stanford Graduate School of Business. All of whom had taken several advanced courses in probability, statistics, and decision theory. We were surprised ซึ่งเคย again. เรียนหลักสูตรขั้นสูงหลายหลักสูตร 85% of ใน these ด้านความน่าจะ respondents เป็นส also ถิติ ranked และทฤษ feminist ฎี bank การตัดสิน teller ใจ as more likely than bank teller. เราประหลาดใจอีกครั้ง 85% ของผู้ตอบแบบสอบถามเหล่านี้ยังจัดอันดับพนักงานธนาคารสตรีนิยมว่ามีแนวโน้มมากกว่าพนักงานธนาคาร In what we later described as increasingly desperate. ในสิ่งที่เราอธิบายในภายหลังว่าสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อย Attempts to eliminate the error, we introduced large groups of people to Linda and asked them this simple question. ๆ พยายามขจัดข้อผิดพลาดเราแนะนำคนกลุ่มใหญ่ให้รู้จักลินดาและถามคำถามง่ายๆนี้กับพวกเขา Which alternative is more probable? ทางเลือกใดที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่ากัน This stark version of the problem made Linda famous in some circles, and it earned us years of controversy. About 85% to 90% of undergraduates at several major universities chose the second option, contrary to logic. ปัญหาในเวอร์ชันที่มืดมนนี้ทำให้ลินดามีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆและทำให้เราทะเลาะกันหลายปีประมาณ 85% ถึง 90% ของนักศึกษาระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งเลือกตัวเลือกที่สองซึ่งตรงกันข้ามกับตรรกะ Remarkably, the sinners seemed to have no shame. When I asked my น่าแปลก large ที่คนบาปดูเหมือน undergraduate ไม่ night มีความละ class อา in ย some indignation, do you realize that you have violated an elementary logical rule? เมื่อฉันถามชั้นเรียนกลางคืนในระดับปริญญาตรีขนาดใหญ่ของฉันด้วยความขุ่นเคืองบางอย่างคุณรู้หรือไม่ว่าคุณได้ละเมิดกฎตรรกะเบื้องต้น Someone in the back row shouted, "So what?" and a graduate student who made the same error explained herself by saying, "I thought you just asked for my opinion." มีคนแถวหลังตะโกนว่าแล้วไงและนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาที่ทำข้อผิดพลาดแบบเดียวกันได้อธิบายตัวเองโดยบอกว่าฉันคิดว่าคุณเพิ่งถามความคิดเห็นของฉัน The word fallacy is used, in general, when people fail to apply a logical rule that is obviously relevant. คำว่า fallacy นั้นถูกใช้โดยทั่วไปเมื่อผู้คนล้มเหลวในการใช้กฎเชิงตรรกะที่มีความเกี่ยวข้องอย่างชัดเจน Amos and I introduced the idea of a conjunction fallacy, which people commit when they judge a conjunction of two events, here, bank teller and feminist, to be more probable than one of the events, bank teller,
in a direct comparison. ฉันกับเอมัสแนะนำแนวคิดเรื่องการเข้าใจผิดร่วมกันซึ่งผู้คนกระทำเมื่อตัดสินการรวมกันของสองเหตุการณ์ที่นี่พนักงานธนาคารและสตรีนิยมมีความเป็นไปได้มากกว่าพนักงานธนาคารเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในการเปรียบเทียบโดยตรง As in the Muller-Lehrer illusion, the fallacy remains attractive even when you recognize it for what it is. The naturalist ภาพรว Stephen ม Jay ตาการ Gould เข้าใจผิด described ยัง his คง own น่าสนใจ struggle แม้ with ว่า the คุณ Linda จะรู้ problem. ว่ามันคืออะไร นักธรรมชาติวิทยาสตีเวนเจกูดบรรยายถึงการต่อสู้ของเขากับปัญหาลินดามัน He knew the correct answer, of course, and yet, he wrote, a little homunculus in my head continues to jump up and down, shouting at me, but she can't just be a bank teller. Read the description. แน่นอนเขารู้คำตอบที่ถูกต้องแต่ถึงกระนั้นเขาก็เขียนโฮมุนคีวาลัสเล็กๆไว้ในหัวฉันยังคงกระโดดขึ้นนอนลงตะโกนใส่ฉันแต่เธอไม่สามารถเป็นเพียงแค่พนักงานธนาคารได้อ่านคำอธิบาย The little homunculus is of course Gould's system one speaking to him in insistent tones. The two-system แน่นอนว่า terminology had โฮมุน not คู yet ลัส been ตัวเล็กเป็น introduced ระ when บบ he ระบาย wrote. ความร้อนคนหนึ่งพูดกับ The เขา correct ด้วย answer น้ำ to เสียงที่ยืนกรานยังไม่มีการแนะนำคำศัพท์สองระบบเมื่อเขาเขียนคำตอบที่ถูกต้องของ The correct answer to the short version of the Linda problem was the majority response in only one of our studies. 64% of a group of graduate students in the social sciences at Stanford and at Berkeley correctly judged. คำตอบที่ถูกต้องสำหรับปัญหาลินดาฉบับย่อคือคำตอบส่วนใหญ่ในการศึกษาของเราเพียงเรื่องเดียวโดย 64% ของกลุ่มนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาด้านสังคมศาสตร์ที่สแตนฟอร์ดและที่เบอร์กลีย์ตัดสินได้อย่างถูกต้อง Feminist bank teller to be less probable than bank teller. พนักงานธนาคารสตรีนิยมจะมีโอกาสน้อยกว่าพนักงานธนาคาร In the original version with 8 outcomes, shown above. ในเวอร์ชันดั้งเดิมโดยมีผลลัพธ์ 8 ประการที่แสดงไว้ข้างต้น Only 15% of a similar group of graduate students had made that choice. The difference is มีนักศึกษา instructive. ระดับบัณฑิตศึกษากลุ่ม The เดียวกัน longer เพียง version 15% separated เท่า the นั้น two ที่ตัดสิน critical ใจเลือกแบ outcomes บนั้ by น an intervening item. ความแตกต่างคือคำแนะนำเวอร์ชันที่ยาวกว่าแยกผลลัพธ์ที่สำคัญทั้งสองออกจากรายการแทรกแซง Insurance salesperson, and the readers judged each outcome independently, without comparing them. พนักงานขายประกันและผู้อ่านตัดสินผลลัพธ์แต่ละอย่างแยกกันโดยไม่เปรียบเทียบ The shorter version, in contrast, required an explicit comparison that mobilized System 2 and allowed most of the statistically sophisticated students to avoid the fallacy. ในทางตรงกันข้ามเวอร์ชันที่สั้นกว่านั้นจำเป็นต้องมีการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนซึ่งระดมระบบกับนักเรียนที่มีความซับซ้อนทางสถิติส่วนใหญ่ที่ได้รับอนุญาตให้หลีกเลี่ยงการเข้าใจผิด Unfortunately, we did not explore the reasoning of the substantial minority, 36%, of this knowledgeable group who chose incorrectly. น่าเสียดายที่เราไม่ได้สำรวจเหตุผลของชนกลุ่มน้อยที่สำคัญ 36% ของกลุ่มผู้รอบรู้นี้ซึ่งเลือกผิด The judgments of probability that our respondents offer in both the Tom W. and Linda problems, corresponded precisely to judgments of representativeness. การตัดสินความน่าจะเป็นที่ผู้ตอบแบบสอบถามของเราเสนอมีทั้งในปัญหาของทอม W และลินเดอร์นั้นสอดคล้องกับการตัดสินเรื่องความเป็นตัวแทนอย่างแม่นยำ Similarity to stereotypes. ความ Representativeness คล้ายคลึงกับ belongs แบบ to a แผน cluster of closely related basic assessments that are likely to be generated together. ความเป็นตัวแทนอยู่ในกลุ่มของการประเมินพื้นฐานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดซึ่งมีแนวโน้มที่จะสร้างขึ้นร่วมกัน The most representative outcomes combine with the personality description to produce the most coherent stories.
ผลลัพธ์ที่เป็นตัวแทนมากที่สุดรวมกับคำอธิบายบุคลิกภาพเพื่อสร้างเรื่องราวที่สอดคล้องกันมากที่สุด The most coherent stories are not necessarily the most probable, but they are plausible, and the notions of coherence, plausibility, and probability are easily confused by the unwary. เรื่องที่เชื่อมโยงกันมากที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นไปได้มากที่สุดแต่เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือและแนวคิดเรื่องความเชื่อมโยงความน่าจะเป็นและความน่าจะเป็นจะสับสนได้ง่ายโดยคนที่ไม่ระวัง The uncritical substitution of plausibility for probability has pernicious effects on judgments when scenarios are used as tools of forecasting. การทดแทนความน่าจะเป็นสำหรับความน่าจะเป็นอย่างไม่มีวิจารณญาณมีผลเสียต่อการตัดสินเมื่อใช้สถานการณ์เป็นเครื่องมือในการพยากรณ์ Consider these two scenarios, which were presented to different groups, with a request to evaluate their probability. พิจารณาสองสถานการณ์นี้ซึ่งนำเสนอต่อกลุ่มต่างๆด้วยคำขอเพื่อประเมินความน่าจะเป็น A massive flood somewhere in North America next year, in which more than 1,000 people drown. น้ำท่วมครั้งใหญ่ในอเมริกาเหนือในปีหน้ามีผู้เสียชีวิตกว่า 1,000 คน An earthquake in California sometime next year, causing a flood in which more than 1,000 people drown. The California earthquake scenario is more plausible than the North America scenario, although its probability is. แผ่นดินไหวในแคลิฟอร์เนียในปีหน้าทำให้เกิดน้ำท่วมซึ่งมีผู้คนมากกว่า 1,000 คนจมน้ำตายจากสถานการณ์แผ่นดินไหวในแคลิฟอร์เนียซึ่งมีความเป็นไปได้มากกว่าสถานการณ์ในอเมริกาเหนือแม้ว่าความน่าจะเป็นไปได้ก็ตาม Certainly smaller. As expected, เล็กลงแน่นอน probability judgments were higher for the richer and more detailed scenario. การตัดสินความน่าจะเป็นสูงขึ้นสำหรับสถานการณ์ที่ร่ำรวยและมีรายละเอียดมากขึ้น This is a trap for forecasters and their clients. Adding detail to scenarios makes them more persuasive, but less likely to come true. นี่คือกับดักสำหรับผู้พยากรณ์และลูกค้าของพวกเขาที่เพิ่มรายละเอียดให้กับสถานการณ์สมมติทำให้พวกเขาโน้มน้าวใจมากขึ้นแต่มีโอกาสน้อยที่จะเป็นจริง To appreciate the role of plausibility, consider the following questions. เพื่อชื่นชมบทบาทของความน่าเชื่อถือให้พิจารณาคำถามต่อไปนี้ Which alternative is more probable? Mark has ทางเลื hair. อกใดที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่ากัน Mark has blonde hair. มาร์คมีผมสีอ่อน Which alternative is more probable? ทางเลือกใดที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่ากัน Jane is a teacher. Jane is a teacher Jane and เป็นครู walks to work. เจนเป็นครูและเดินไปทำงาน The two questions have the same logical structure as the Linda problem, but they cause no fallacy, because the more detailed outcome is only more detailed. It is not more plausible, or more coherent, or a better story. คำถาม2ข้อมีโครงสร้างเชิงไตรรากาเดียวกันกับปัญหาของลินดาแต่ก็ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเนื่องจากผลลัพธ์ที่มีรายละเอียดมากกว่านั้นมีรายละเอียดมากกว่าเท่านั้นมันไม่น่าเชื่อถือมากขึ้นหรือสอดคล้องกันมากขึ้นหรือเป็นเรื่องราวที่ดีกว่า The evaluation of plausibility and coherence does not suggest an answer to the probability question. In the absence of การ a ประเมินความ competing เป็นไป intuition, ได้และความ logic สอดคล้องกัน prevails. ไม่ได้เสนอและคำตอบสำหรับคำถามความน่าจะเป็นในกรณีที่ไม่มีสัญชาตญาณที่แข่งขันกันไตรรากาก็มีชัย Less is more, sometimes even in joint evaluation. น้อยมากบางครั้งก็สนุกกับเกณฑ์การประเมิน Less is more, sometimes even in joint evaluation. Christopher C., of the University of Chicago,
asked people to price sets of เลซิส dinnerware บอกบางครั้ง offer ถึ in ง a กับเพลิดเพลิ clearance น sale กับ in a การประ local เมินมูล store, ค่าคริส where โตเฟอร์ dinnerware ที่นั่งของม regularly หาวิ runs ทยาลัยชิ between คาโก $30 and ผู้คนเสนอ $60. ราคาชุดอาหารเย็นและลดราคาล้างสต๊อกในร้านค้าในพื้นที่ภาชนะสายอาหารทรงเหลี่ยมมักจะอยู่ระหว่าง 30.00 ถึง 60.00 ดอเด็กออ่างราคา There were 3 groups in his experiment. The display มี below 3 was กลุ่มใน shown การ to ทดลอง one ของ group. เขา See labels that joint evaluation, because it allows a comparison of the 2 sets. The other 2 groups การ were แสดง shown ผล only ด้าน one ล่าง of the แสดง 2 ให้กลุ่ม sets. หนึ่งดู This is โปรด single ดูป้าย evaluation. กำกับที่เข้าร่วมการประเมิน Joint เนื่องจาก evaluation ช่วย is a ให้ within. สามารถเปรียบเทียบชุดทั้งสองได้ อีก 2 กลุ่มถูกแสดงเพียงหนึ่งใน 2 ชุดนี่คือการประเมินเดี่ยวการประเมินร่วมกันคือภายใน Subject experiment, and single evaluation is between subjects. การทดลองเรื่องและการประเมินเดี่ยวอยู่ระหว่างวิชา Assuming that the dishes in the 2 sets are of equal quality, which is worth more? This question is สม easy. มติว่าจานทั้ง 2 ชุด You มี can คุณ see ภาพ that เท่ากัน set A contains อัน all ไหน the คุ้มกว่า dishes กัน of set B, and 7 additional intact dishes, and it must be valued more. คำถามนี้ง่ายคุณจะเห็นได้ว่าชุดมีอาหารทั้งหมดของชุด B และอีก 7 จานที่ไม่บุบสลายและจะต้องมีมูลค่ามากขึ้น Indeed, the participants in C's joint evaluation experiment were willing to pay a little more for set A than for set B, $32 versus $30. ผู้เข้าร่วมในการทดลองประเมินร่วมที่ยึดได้เต็มใจที่จะจ่ายเงินเพียงเล็กน้อยสำหรับเซเทมากกว่า SORSETI $32 เทียบกับ$30 The results reversed in single evaluation, where set B was priced much higher than set A, $33 versus $23. We know why this ผลลัพ happened. ธ์กลับด้านในการประเมิน Sets, ครั้งเดียวโดยที่ชุด including B มี dinnerware ราคาสูง sets, กว่าชุดที่33ดอเด็กออ่างราคาเทียบกับ 23.00 ดอเด็กออ่างราคา เรารู้ว่าเหตุใดจึงเกิดขึ้นตั้งแต่รวมชุดอาหารเย็น are represented by norms and prototypes. You can sense ถูกแสดงด้ว immediately ยบรรทั that ด the ฐาน average และต้นแบบ value of the dishes is much lower for set A than for set B, because no one wants to pay for broken dishes. คุณสามารถสัมผัสได้ทันทีว่าค่าเฉลี่ยของอาหารนั้นต่ำกว่ามากสำหรับเซตฮาเวนสำหรับเก้าอี้หน่วมเพราะไม่มีใครอยากจ่ายค่าอาหารหัก If the average dominates the evaluation, it is not surprising that set B is valued more. C called the หากค่า resulting เฉลี่ยมี pattern อิทธิ less พล is ในการ more. ประเมินก็ไม่น่า By แปล removing กใจ 16 ที่ชุด B items มี from ค่ามาก set กว่า A, 7 of them intact, its value is improved. ดูที่เรียกว่ารูปแบบผลลัพธ์ Placement โดยลบ 16 รายการจาก SETHE 7 ของพวกเขาเหมือนเดิม มูลค่าที่ดีขึ้น C's finding was replicated by the experimental economist John List in a real market for baseball cards. He auctioned sets นั of กเศรษฐ 10 ศาสตร์ทดลอง high-value จอห์นลิส cards, จำลอง and การยุติการ identical ค้นพบ sets to นี้ which ใน 3 ตลาด cards จริง of สำหรับการ modest เบสบอล value were added. เขาประมูลไพ่ที่มีมูลค่าสูง 10 ใบ และชุดที่เหมือนกัน โดยเพิ่มไพ่ 3 ใบที่มีมูลค่าพอประมาณ Dinnerware experiment. The larger sets were valued more than the smaller ones in joint evaluation, but less in single evaluation. การทดลองเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารชุดที่ใหญ่กว่ามีค่ามากกว่าชุดที่เล็กกว่าที่ได้รับการประเมินแต่น้อยกว่าในการประเมินครั้งเดียว From the perspective of economic theory, this result is troubling. The economic value of a dinnerware set or of a collection of baseball cards is a sum-like variable. จากมุมมองของทฤษฎีเศรษฐศาสตร์
ผลลัพธ์นี้น่าหนักใจมูลค่าทางเศรษฐกิจของชุดอาหารเย็นหรือชุดไพ่เบสบอลเป็นผลรวมที่แปรผัน Adding a positively valued item to the set can only increase its value. เพิ่มมูลค่าของมัน The Linda problem and the dinnerware problem have exactly the same structure. Probability, ปัญหาผู้ให้ like กู้ economic และปัญหา value, ภาชนะอาหาร is a เย็นมี sum-like โครงสร้างเห variable, มือนกันทุกประ as การ ความน่าจะเป็นเช่นเดียวกับมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นผลรวมเหมือนตัวแปรเช่น probability, Linda is a teller, equals probability, Linda is feminist teller, plus probability, Linda is non-feminist teller. ความน่าจะเป็นลินดาเป็นหมอดูเท่ากับความน่าจะเป็นลินดาเป็นหมอดูสตรีนิยมบวกกับความน่าจะเป็นที่ลินดาไม่ใช่หมอดูสตรี This is also why, as in C's dinnerware study, single evaluations of the Linda problem produce a less is more pattern. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมดังที่เห็นในการศึกษาเกี่ยวกับภาชนะอาหารการประเมินปัญหาลินดาเพียงครั้งเดียวทำให้เกิดรูปแบบที่น้อยลงแต่มากขึ้น System 1 averages instead of adding, so when the non-feminist bank tellers are removed from the set, subjective probability increases. ระบบ1เฉลี่ยแทนการเพิ่มดังนั้นเมื่อพนักงานธนาคารที่ไม่ใช่สตรีนิยมถูกลบออกจากชุดความน่าจะเป็นเชิงอัตนัยจะเพิ่มขึ้น However, the sum-like nature of the variable is less obvious for probability than for money. As a result, joint evaluation eliminates the error only in C's experiment, not in the Linda experiment. มีบางอย่างที่คล้ายกับลักษณะของตัวแปรที่มีความน่าจะเป็นน้อยกว่าสำหรับเงินเป็นผลให้การประเมินร่วมกันช่วยขจัดข้อผิดพลาดเฉพาะในการทดลองเท่านั้นไม่ใช่ในการทดลองของลินดา Linda was not the only conjunction error that survived joint evaluation. We found ลิ similar นดาไม่ได้เป็น violations เพียง of ข้อผิด logic พลาด in ใน many การรว other มกลุ่มเดี่ยว judgments. ที่รอดชีวิตจากการประเมินร่วมกัน เราพบการละเมิดไตรยุทธที่คล้ายกันในการตัดสินอื่น Participants in one of these studies were asked to rank 4 possible outcomes of the next Wimbledon tournament from most to least probable. Bjorn Borg was the ๆ พวกเข้าร่วม dominant ในการ tennis ศึกษา player เห of ล่า the นี้ day when ถู the ก study ขอ was ให้จัด conducted. อันดับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้4ประการของการแข่งขันวิมเบิลดันครั้งต่อไปจากมากไปน้อย คุณกำลังนำเข้าเป็นนักเทนนิสที่โดดเด่นของวันที่ทำการศึกษา A. Borg will win the match. เขาจะไม่ชนะการแข่งขัน B. Borg will lose theคีย์บอร์ดจะเสีย C. Borg will lose the first set but win the match. ซีบอร์ดจะแพ้เซตแรกแต่ชนะการแข่งขัน D. Borg will win the first set but lose the match. เดนบอลจะชนะเซตแรกแต่แพ้แมตช์นี้ The critical items are B and C. B is the more inclusive event and its probability must be higher than that of an evented. รายการทั้งหมดเป็น BAMP CB เป็นเหตุการณ์ที่ครอบคลุมมากกว่าและความน่าจะเป็นต้องสูงกว่าเหตุการณ์ Includes. Contrary to รวมถึง logic, but not to representativeness or plausibility, 72% assigned B a lower probability than C. ตรงกันข้ามกับตรรกะแต่ไม่ใช่กับความเป็นตัวแทนหรือความน่าเชื่อถือ 72% ที่กำหนดให้มีความน่าจะเป็นต่ำกว่า C Another instance of less is more in a direct comparison. Here SI again, อีกตัวอ the ย่างหนึ่งที่น้อ scenario ย that กว่า was คือการ judged เปรียบ more เทียบโดยตรง probable was unquestionably more plausible, a more coherent fit with all that was known about the best tennis player in the world.
SI อีกครั้งสถานการณ์ที่ตัดสินว่าน่าจะเป็นไปได้มากกว่านั้นมีความเป็นไปได้มากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในโลกก็รู้จักความพอดีที่สอดคล้องมากขึ้นกับพวกเขาทั้งหมด To head off the possible objection that the conjunction fallacy is due to a misinterpretation of probability, we constructed a problem that required probability judgments, but in which the events were not described in words. เพื่อขจัดข้อโต้แย้งที่เป็นไปได้ว่าการเข้าใจผิดร่วมกันนั้นเกิดจากการตีความน่าจะเป็นที่ผิดพลาดเราได้สร้างปัญหาที่จำเป็นต้องมีการตัดสินความน่าจะเป็นแต่เหตุการณ์ไม่ได้อธิบายเป็นคำพูด And the term probability did not appear at all. We told และ participants คำว่า about ค a วามน่าจะ regular เป็นก็ไม่ปรา six-sided กฏ die เลย with 4 green faces and 2 red faces, which would be rolled 20 times. เราบอกผู้เข้าร่วมเกี่ยวกับการตาย6ด้านที่ไม่ปกติที่มีหน้าสีเขียว4หน้าและหน้าสีแดง2หน้าซึ่งจะหมุน20ครั้ง They were shown 3 sequences of greens. พวกเขาแสดงสีเขียว3ลำดับ R, and were asked to choose one. และถูกขอให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง Hypothetically, win $25 if their chosen sequence showed up. ตามสมมุติฐานเมื่อ 25.00 ดอลลาร์หากพวกเขาเลือกลำดับปรากฏขึ้น Because the die has twice as many green as red faces, the first sequence is quite unrepresentative, like Linda being a bank teller. เนื่องจากสีย้อมมีสีเขียวเป็น2เท่าของหน้าสีแดงลำดับแรกจึงค่อนข้างไม่เป็นตัวแทนเช่นลินดาเป็นพนักงานธนาคาร The second sequence, which contains 6 tosses, is a better fit to what we would expect from this die, because it includes 2 Gs. ซีเควนซ์ที่2ซึ่งมี6ครั้งเหมาะกับสิ่งที่เราคาดหวังจากสีย้อมนี้มากกว่าเพราะมันรวม2 G ไว้ด้วย However, this sequence was constructed by adding a G to the beginning of the first sequence, so it can only be less likely than the first. อย่างไรก็ตามลำดับนี้สร้างขึ้นโดยการเพิ่มเอจีที่จุดเริ่มต้นของลำดับแรกดังนั้นจึงมีโอกาสน้อยกว่าลำดับที่1เท่านั้น This is the nonverbal equivalent to Linda being a feminist bank teller. As in the Linda นี่ study, เทียบเท่ากับวรวจนภาษา representativeness ที่ลิน dominated. โดเป็นนายธนาคารสตรีนิยมความเป็นตัวแทนครอบงำ Almost 2/3 of respondents preferred to bet on sequence 2 rather than on sequence 1. When presented with เกือบเศษ arguments 2 for ส่วน the 3 two ของผู้ตอบ choices, แบบสอบถาม however, ต้องการระบาย a ใน large ลำดับที่ majority 2 มาก found the กว่าลำดับ correct ที่1 argument, favoring sequence 1. เมื่อนำเสนอด้วย argument สำหรับ2ทางเลือกอย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่พบว่า argument ที่ถูกต้องชอบลำดับที่1 More convincing. The next problem was a breakthrough, because we finally found a condition in which the incidence of the conjunction fallacy was much reduced. 2 groups of ปัญหา subjects ต่อมา saw คือความก้าวห slightly น้าเพราะ different ในที่สุด variants of เรา the same ก็พบ problem. สภาวะที่อุบัติการณ์ของการเข้าใจผิดร่วมกันลดลงมากกลุ่มตัวอย่างทั้ง2กลุ่มพบปัญหาเดียวกันแตกต่างกันเล็กน้อย The incidence of errors was 65% in the group that saw the problem on the left, and only 25% in the group that saw the problem on the right. อุบัติการณ์ของข้อผิดพลาดคือ 65% ในกลุ่มที่เห็นปัญหาทางด้านซ้ายและมีเพียง 25% ในกลุ่มที่เห็นปัญหาทางด้านขวา
Why is the question how many of the 100 participants? ทำไมคำถามผู้เข้าร่วม100 คนมีกี่คน So much easier than what percentage? A likely explanation is that the reference to 100 individuals brings a spatial representation to mind. Imagine that a large ง่ายกว่า number of คำอธิบาย people are ที่เป็นไป instructed ได้ to มาก sort ว่า themselves การ into อ้างอิง groups in ถึ a งบุคคล room. 100 คนทำให้นึ Those ก whose ถึงการ names แทนพื้น begin ที่ with ลองนึกภาพว่ามีคนจำนวนมากได้รับคำสั่งให้จัดตัวเองเป็นกลุ่มในห้องผู้ที่มีชื่อขึ้นต้นด้วย Those whose names begin with the letters A to L are told to gather in the front left corner. They are then ผู้ที่ instructed มี to ชื่อ sort ขึ้นต้นด้วย themselves ตัวอักษร further. 2 เหรือให้รวมตัวกันที่มุมซ้ายด้านหน้าจากนั้นพวกเขาจะได้รับคำสั่งให้จัดเรียงตัวเองเพิ่มเติม The relation of inclusion is now obvious, and you can see that individuals whose name begins with C will be a subset of the crowd in the front left corner. ความสัมพันธ์ของการรวมเป็นที่ชัดเจนและคุณสามารถเห็นได้ว่าบุคคลที่ชื่อขึ้นต้นด้วย 4 จะเป็นชุดย่อยของฝูงชนที่มุมซ้ายด้านหน้า In the medical survey question, heart attack victims end up in a corner of the room, and some of them are less than 55 years old. ในคำถามสำรวจทางการแพทย์ผู้ป่วยหัวใจวายจบลงที่มุมห้องและบางคนมีอายุน้อยกว่า 55 ปี Not everyone will share this particular vivid imagery, but many subsequent experiments have shown that the frequency representation, as it is known, makes it easy to appreciate that one group is holy. ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบ่งปันภาพที่สดใสโดยเฉพาะแต่การทดลองต่อมาหลายครั้งได้แสดงให้เห็นว่าการแสดงความถี่ตามที่ทราบกันดีอยู่แล้วทำให้ง่ายต่อการชื่นชมว่ากลุ่มหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ Included in the other. The solution to the รวมไว้ puzzle ในที่ appears to อื่น be that a question phrased as how many makes you think of individuals, but the same question phrased as what percentage does not. วิธีแก้ปัญหาของปริศนาดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ใช้วลีว่ากี่คนทำให้คุณนึกถึงบุคคลแต่คำถามเดียวกันนี้ใช้วลีว่าเปอร์เซ็นต์ใดไม่ What have we learned from these studies about the workings of System 2? One conclusion, เราได้เรียน which รู้ is อะไร not จาก new, การศึกษาเห is ล่า that นี้เกี่ยว System กับ 2 การ is ทำงาน not ของระบบ impressively 2 alert. ข้อสรุปหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่คือระบบ2ไม่ตื่นตัวอย่างน่าประทับใจ The undergraduates and graduate students who participated in our that studies of the conjunction fallacy certainly knew the logic of Venn diagrams, but they did not apply it reliably even when all the relevant information was laid out in front of นัก them. ศึกษาระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาที่เข้าร่วมในการศึกษาของเราว่าการศึกษาเรื่องการเข้าใจผิดร่วมนั้นรู้รายละเอียดของแผนภาพเวรอย่างแน่นอนแต่พวกเขาไม่ได้ใช้มันอย่างน่าเชื่อถือแม้ในขณะที่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดชาติถูกวางต่อหน้าพวกเขา The absurdity of the less is more pattern was obvious in C's dinnerware study and was easily ความไร้สาระ recognized ของ in the ผู้น้อ how ยมี many. มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ยึดรู้จักในจำนวนเท่าใด Representation, but it was not apparent to the thousands of people who have committed the conjunction fallacy in the original Linda problem and in others like it. เป็นตัวแทนแต่กลับไม่ปรากฏแก่คนหลายพันคนที่ได้กระทำความผิดร่วมกันในปัญหาเดิมของลินดาและในปัญหาอื่นๆที่คล้ายคลึงกัน In all these cases, the conjunction appeared plausible, and that sufficed for an endorsement of System 2. ในกรณีทั้งหมดเหล่านี้การรวมกันดูเหมือนเป็นไปได้และเพียงพอสำหรับการรับรองระบบด้วย The laziness of System 2 is part of the story. If their next ความเกีย vacation จคร้าน had ของระบบ depended on ที่ it, 2เป็นส่วนหนึ่ง and ขอ if ง they เรื่อง had been given indefinite time and told to follow logic and not to answer until they were sure of their answer, I believe that most of our subjects would have avoided the conjunction.
การพักผ่อนครั้งต่อไปของพวกเขาขึ้นอยู่กับมัน และหากพวกเขาได้รับเวลาไม่แน่นอนและบอกให้ทำตามตรการและไม่ตอบจนกว่าพวกเขาจะแน่ใจในคำตอบฉันเชื่อว่าวิชาส่วนใหญ่ของเราจะหลีกเลี่ยงคำสันธาน However, their vacation did not depend on a correct answer. อย่างไรก็ตามการพักร้อนของพวกเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำตอบที่ถูกต้อง They spent very little time on it, and were content to answer as if they had only been asked for their opinion. พวกเขาใช้เวลากับมันน้อยมากและยินดีที่จะตอบราวกับว่าพวกเขาถูกถามความคิดเห็นเท่านั้น The laziness of System 2 is an important fact of life, and the observation that representativeness can block the application of an obvious logical rule is also of some interest. ความเกียจคร้านของระบบที่ 2 เป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญของชีวิตและการสังเกตว่าความเป็นตัวแทนสามารถขัดขวางการใช้กฎกติกาที่เห็นได้ชัดก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกัน The remarkable aspect of the Linda story is the contrast to the broken dishes study. แง่มุมที่โดดเด่นของเรื่องราวของลินดาคือความแตกต่างกับการศึกษาจานหัก The two problems have the same structure, but yield different results. People who see the ปัญหาทั้ง dinnerware สองมี set โครง that สร้างเหมือนกัน includes แต่ให้ broken ผลลัพธ์ dishes ต่าง put กั a น very low price on it. Their behavior reflects a rule of intuition. ผู้ที่เห็นชุดภาชนะใส่อาหารที่มีจานแตกมีราคาต่ำมากพฤติกรรมของพวกเขาสะท้อนถึงกฎแห่งสัญชาตญาณ Others who see both sets at once apply the logical rule that คุณแม่ที่เห็นทั้งสองชุดพร้อมกันก็ใช้ตรรกะที่ว่า more dishes can only add value. Intuition governs judgments in the between subjects condition, logic rules in joint evaluation. In the Linda จาน problem, มากขึ้นเท่านั้น in ที่สามารถ contrast, เพิ่มมูลค่าสัญชาตญาณ intuition ควบคุม often การตัดสิน overcame เป็น logic เงื่อนไข even in ระหว่าง joint วิชากฎกติกา evaluation, ในการประเมินร่วมกัน although we ในทางตรงกันข้ามในปัญหาของลินดาสัญชาตญาณมักจะเอาชนะตรรกะแม้ในการประเมินร่วมกันแม้ว่าเราจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม Amos and I believed that the blatant violations of the logic of probability that we had observed in transparent problems were interesting and worth reporting to our colleagues. และฉันเชื่อว่าการละเมิดอย่างโจ่งแจ้งของตรรกะของความน่าจะเป็นที่เราสังเกตเห็นในปัญหาที่โปร่งใสนั้นน่าสนใจและควรค่าแก่การรายงานต่อเพื่อนเรือไม่เอกแหวนงานของเรา We also believed that the results strengthened our argument about the power of judgment heuristics, and that they would persuade doubters. เรายังเชื่อด้วยว่าผลลัพธ์ที่ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับข้อโต้แย้งของเราเกี่ยวกับพลังของการวิเคราะห์พฤติกรรมการตัดสินและพวกเขาจะโน้มน้าวผู้สงสัย And in this we were quite wrong. Instead, และ the ใน Linda เรื่องนี้ problem เราทำ became งาน a ค่อน case ข้างผิด study in the norms of controversy. แต่ปัญหาของลินดากลับกลายเป็นกรณีศึกษาในบรรทัดฐานของการโต้เถียง The Linda problem attracted a great deal of attention, but it also became a magnet for critics of our approach to judgment. ปัญหาผู้ให้กู้ดึงดูดความสนใจอย่างมากแต่ก็กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักวิจารณ์ถึงแนวทางการตัดสินของเรา The Linda problem attracted a great ปัญ As หา we had ผู้ให้กู้ already ดึงดูดอย่าง done, มาก researchers found combinations of instructions and hints that reduced the incidence of the fallacy. Some argued that, in the context of the Linda problem, อย่างที่เราทำไปแล้วนักวิจัยพบชุดคำสั่งและคำใบ้ที่ช่วยลดอุบัติการณ์ของการเข้าใจผิดบางคนแย้งว่าในบริบทของปัญหาลินดา it is reasonable for subjects to understand the word probability as if it means เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับอาสาสมัครที่จะเข้าใจคำว่าความน่าจะเป็นราวกับว่ามันหมายถึง plausibility. These arguments ความ were เป็นไปได้ sometimes extended to suggest that our entire enterprise was misguided, if one salient cognitive illusion could be weakened or explained away. ข้อโต้แย้งเหล่านี้บางครั้งขยายออกไป
เพื่อแนะนำว่าองค์กรทั้งหมดของเราถูกเข้าใจผิดหากภาพลวงตาทางปัญญาที่สำคัญอย่างหนึ่งสามารถทำให้อ่อนแอลงหรืออธิบายออกไปได้ This reasoning neglects the unique feature of the conjunction fallacy as a case of conflict between intuition and logic. เหตุผลนี้ละเลยคุณลักษณะเฉพาะของการเข้าใจผิดร่วมกันเนื่องจากเป็นกรณีของความขัดแย้งระหว่างสัญชาตญาณและตรรกะ The evidence that we had built up for heuristics from between subjects experiment, including studies of Linda, was not challenged. It was หลักฐานที่เราสร้างขึ้นสำหรับการวิเคราะห์พฤติกรรมจากการทดลองระหว่างอาสาสมัครซึ่งรวมถึงการศึกษาของลินดาไม่ได้ถูกท้าทายมันเป็น It was simply not addressed, and its salience was diminished by the exclusive focus on the conjunction fallacy. มันไม่ได้ถูกกล่าวถึงอย่างง่ายๆและความโดดเด่นของมันก็ลดน้อยลงด้วยการมุ่งเน้นเฉพาะที่การเข้าใจผิดร่วมกัน The net effect of the Linda problem was an increase in the visibility of our work to the general public, and a small dent in the credibility of our approach among scholars in the field. This was not at all ผล what กระ we ทบ had สุทธิของปัญ expected. หาลินดาคือการเพิ่มการมองเห็นงานของเราต่อสาธารณชนทั่วไปและจุดบกพร่องเล็กน้อยในความน่าเชื่อถือของแนวทางของเราในหมู่นักวิชาการในสาขานี่ไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังเลย If you visit a courtroom, you will observe that lawyers apply two styles of criticism to demolish a case they raise. เยี่ยมชมห้องพิจารณาคดีคุณจะสังเกตเห็นว่าทนายความใช้การวิพากษ์วิจารณ์สองรูปแบบเพื่อทำลายคดีที่พวกเขาหยิบยกขึ้นมา Doubts about the strongest arguments that favor it, to discredit a witness, they focus on the weakest part of the testimony. The focus on ข้อสง weaknesses สัย is เกี่ยวกับ also ข้อโต้ normal แย้ง in ที่รุนแรงที่สุด political ที่ debates. ทำให้พยานเสื่อมเสียชื่อเสียงพวกเขามุ่งเน้นไปที่ส่วนที่อ่อนแอที่สุดของคำให้การให้ความสำคัญกับจุดอ่อนก็เป็นเรื่องปกติในการโต้วาทีทางการเมืองฉันทำ I do not believe it is appropriate in scientific controversies, but I have come to accept as a fact of life that the norms of debate in the social sciences do not prohibit the political style of argument. ฉันไม่เชื่อว่าเหมาะสมในการโต้เถียงทางวิทยาศาสตร์แต่ฉันยอมรับว่าเป็นความจริงของชีวิตมากกว่าบรรทัดฐานของการถกเถียงในสังคมศาสตร์ไม่ได้ห้ามรูปแบบการโต้แย้งทางการเมือง Especially when large issues are at stake and the prevalence of bias in human judgment is a large issue. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปัญหาใหญ่ตกอยู่ในความเสี่ยงและความลำเอียงในการตัดสินของมนุษย์เป็นปัญหาใหญ่ Some years ago I had a friendly conversation with Ralph Hertwig, a persistent critic of the Linda problem, with whom I had collaborated in a vain attempt to settle our differences. เมื่อหลายปีก่อนฉันได้สนทนาอย่างเป็นมิตรกับราฟอร์เฮอร์วิกนักวิจารณ์ปัญหาลินดาอย่างต่อเนื่องซึ่งฉันได้ร่วมมือด้วยความพยายามเปล่าประโยชน์เพื่อยุติความแตกต่างของเรา I asked him why he and others had chosen to focus exclusively on the conjunction fallacy, rather than on other findings that provided stronger support for our position. ฉันถามเขาว่าทำไมเขาและคนอื่นๆถึงเลือกที่จะเน้นที่การเข้าใจผิดร่วมกันมากกว่าการค้นพบอื่นๆที่ให้การสนับสนุนจุดยืนของเราอย่างแข็งแกร่ง He smiled as he answered, "It was more interesting," adding that the Linda problem had attracted so much attention that we had no reason to complain. เขายิ้มขณะตอบเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากขึ้นโดยเสริมว่าปัญหาของลินดาได้รับความสนใจอย่างมากจนเราไม่มีเหตุผลที่จะบ่น They constructed a very complicated scenario and insisted on calling it highly probable. It is not, it is พวก only เขา a สร้างสถาน plausible การณ์ story. ที่ซับซ้อนมากและยืนกรานที่จะเรียกมันว่ามีความเป็นไปได้สูงมันไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องราวที่สมเหตุสมผล
They added a cheap gift to the expensive product, and made the whole deal less attractive. Less is more in พว this กเขาเพิ่ม case. ของขวัญราคาถูกให้กับผลิตภัณฑ์ราคาแพงและทำให้ข้อตกลงทั้งหมดน่าสนใจน้อยลงน้อยกว่ามากในกรณีนี้ In most situations, a direct comparison makes people more careful and more logical. But not ใน always. สถานการณ์ส่วนใหญ่การเปรียบเทียบโดยตรงทำให้ผู้คนระมัดระวังและมีเหตุผลมากขึ้นแต่ไม่เสมอไป Sometimes intuition beats logic even when the correct answer stares you in the face. บางครั้งสัญชาตญาณก็เอาชนะตรรกะแม้ว่าคำตอบที่ถูกต้องจะจ้องหน้าคุณ Causes trump statistics. และทำให้สถิติทรัมป์ Consider the following scenario and note your intuitive answer to the question. พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้และจดคำตอบที่เข้าใจง่ายสำหรับคำถามของคุณ A cab was involved in a hit-and-run accident at night. แมวประสบอุบัติเหตุชนแล้วหนีตอนกลางคืน Two cab companies, the green and the blue, operate in the city. บริษัทรถแท็กซี่สองแห่งคือบริษัทสีเขียวและสีน้ำเงินซึ่งดำเนินการอยู่ในเมือง You are given the following data. คุณได้รับข้อมูลต่อไปนี้ 85% of the cabs in the city are green and 15% are blue. 85% ของรถแท็กซี่ในเมืองเป็นสีเขียวและ 15% เป็นสีน้ำเงิน A witness identified the cab as blue. The court tested the reliability of the witness under the circumstances that existed on the night of the accident and concluded that the witness correctly identified each one of the two colors 80% of the time and failed 20% of the time. ศาลได้ทดสอบความน่าเชื่อถือของพยานภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่เกิดอุบัติเหตุและสรุปว่าพยานระบุสีแต่ละสีได้อย่างถูกต้อง 80% ของเวลาและล้มเหลว 20% ของเวลาทั้งหมด What is the probability that the cab involved in the accident was blue rather than green? ความน่าจะเป็นที่สีเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนั้นเป็นสีน้ำเงินแทนที่จะเป็นสีเขียวเป็นเท่าใด This is a standard problem of Bayesian inference. There are two นี่ items เป็น of ปัญหามาตรฐาน information, ของการอนุมาน a แบบ base เบ rate and the imperfectly reliable testimony of a witness. ข้อมูลมี2รายการอัตราฐานและคำให้การที่เชื่อถือได้ไม่สมบูรณ์ของพยาน In the absence of a witness, the probability of the guilty cab being blue is 15%, which is the base rate of that outcome. ในกรณีที่ไม่มีพยานความน่าจะเป็นของห้องโดยสารที่มีความผิดจะเป็นสีน้ำเงินคือ 15% ซึ่งเป็นอัตราพื้นฐานของผลลัพธ์นั้น If the two cab companies had been equally large, the base rate would be uninformative and you would consider only the reliability of the witness %RW. หากบริษัทรถแท็กซี่ทั้ง2บริษัทมีขนาดใหญ่เท่ากันอัตราฐานจะไม่เป็นข้อมูลและคุณจะพิจารณาเฉพาะความน่าเชื่อถือของเปอร์เซ็นต์ W ของพยานเท่านั้น